Ma mõtlesin, et ma tulen autosse filmima ja nüüd seal on nagu Kari naabri lapsi, kes siin mängivad ja nüüd ma mõtlen, kas oli halb idee, sellepärast ma prolis on social anxiety, aga ma arvan, et it's okay. Tšau, okay, minä olen Maria ja ma olen tagasi uue videoga. Tänase videokonseptsioon will blow your mind. Okei, okay, ma alustan, sest ma teen thumbnailist, ma probably niiku nii unustan. Ma alustan ilmselgelt põhjusest, miks ma olen siin autos. Mulle on alati tuntunud autos nagu driving-videod või autos filmitud videod nii coolid. Mulle nii meeldib autos vlogida. Tavaliselt ma nagu seda väga palju ei tee, sest mul pole nagu põhjust autos olla, sest ma olen 16 ja ma ei saa sõita. Ja siis ma olen kogu aeg mõelnud selle peale, kuidas siis kui ma üks päev, kui ma 18 saan, kui ma oma load saan, siis ma hakkan kogu aeg tegema driving-videod. Ja siis ma olin nagu, tead mis Maria, miks sa ei või kohe minna autosse ja seal filmida? Minu üks ei tundu äge see nagu sõit mis osa, vaid mulle meeldib autos filmida. Ma ei tea, mis selles on. Mul meeldib, et see on teine setup. Kui ma filmiks praegu oma autos valge seina ääres, teile probably poleks nii äge. Ja teiseks ma armastan autode heli. Sellepärast, et see on nagu väike ruum ja see meenutab veits nagu podcasti salvestamiskohta ja nagu stuudiot. Nii et ma praegu hakkasin mõtlema, et kui ma kunagi peaks podcasti tegema, siis nagu ma hakkan autos oma episoode salvestama. Kas see pole freaking geniaalne? Põhimõtteliselt eile öösel juhtus selline asi, et ma vaatasin oma enda videoid. See kõlab nii freaking imelikult. Ma vannun, et iga mõne aja tagant ma vaatan enda mingit vanu vlooge, vaatan, kus ma sellel hetkel eluetapis olin ja see on nii cool. Mulle nii meeldib seda tagasi vaadata ja kuna ma ise tunnen ennast, siis ma nagu mõnda aega nagu mingit videot vaadata, saan aru, kus ma mentaalselt olin sellel hetkel. Siis ma sattusin sellise video juurde nagu mukbang ühe mandariiniga. Mis ma arvan, et on üks kõige madalamaid punkte minu kanalil. Ma mäletan, kui väga ma ei tahnud seda videot laadida. Ja ma mäletan, kui väga ma olin, kus see on täiesti mõtetu, mitte kellegi pole kasu sellest ei ole mausa, et ega sellel ei ole kõige rohkem vaatamisega. Aga see, kui hea meel mul oli eile öösel, nagu selle üle, et mul on võimalus seda videot vaadata, see oli lihtsalt nii tore sellepärast, et minu jaoks ise ma nägin, mis nagu, noh, ma räägin seda täpselt sama asja, mida ma kolmas kord ütlen, ma nägin, kus ma olin sellel hetkel. Pool aastat on möödas midagi sellist ja ma tunnen ennast nii palju paremini ja ma rääkisin seal ka, et ma uploadin igast nagu vloge, videoid, kus ma väga palju ei räägi nagu pikemalt asjadest ja minu mõelest see on täiesti fine, sest enamik inimesi ei viitsi pikalt kuulata. Ja noh, see sarnaneb veidike podcastiga, mida mul veel ei ole. Väga pikk lugu, mitte nii lühikesena, ma otsusin teha mini life update video, kui teile see ei meeldi, see on täiesti okei, okay. Peace out, tulge järgmedel tagasi, mul on palju parem video teile planeeritud. Kui ma arvan, et nende jaoks, kes on mind võibolla pikalt jälginud ja kes võibolla on olnud kursis minu seiklustega ja mu eluga, siis võibolla see võibolla huvitav video, mida vaadata, võibolla see on nagu cool, et ma reaalselt nüüd räägin ka ja tulen tagasi enda juurde, sest kunagi ma ainult YouTube'is rääkisingi. Seekord olen ma samuti teinud segmentid sellepärast, et ma arvan, et see oli see, mis eelmine kord tegi selle video veidika huvitavamaks, nii et alustame minu segmentidega. Ma olen viimasel ajal suhteliselt hea ma uploadimismänguga olnud. Mul on nii hea meel selle üle. Ma lihtsalt tahan ühe hetke võtta, et teile kirjeldada, kui hea meel ja kui nagu rahul ma olen olnud selle sisuga, mis ma välja panen ja kui väga ma olen harjutanud ennast mitte olla vaatamises kinni, mis on iga YouTuberi probleem. Ükskõik, kui mõni YouTuber ütleb sulle, ei mind ei huvita vaatamisest, siis ta valetab. Ma vannun sulle. Ma rääkisin seda ühel konverentsil, kus ma rääkimas käisin, et minu jaoks on oluline pidevalt uuesti mõtestada enda jaoks, miks ma seda teen. Ma arvan, et see ongi seal üldse kõige olulisem, et sul oleks see eesmärk või põhjus, miks sa seda teed ja hetkel mul on neid palju. Oodake, ma pean akna lahti tegema. Pekki, nüüd auto oleks kinni, nüüd ma ei saa fucking akna lahti teha. Oodake, ma teen korra ukse lahti. Värske õhk, palun tule sisse reaalselt. Okei, okay, nii. Järgmiseks segmentiks on uus kodu. Ma tegin paar moving vlogi ja seal rääkisin hästi palju nagu kõik kodust ja kuidas me seda planeerime sisustada bla bla bla. Siis mul ei tunne, et äkki inimesi väga ei huvita. Ja nüüd ma nagu ikkagi teen seda, aga ma üritan seda mitte nii palju teha, sest ma kardan, et inimestel muidu viskab üle. Ma olen ennast üllatavalt hästi nagu sisse seadnud. Ma ütlen täiesti ausalt nagu time to be honest. Kui ma ära kolisin, mul oli väga suur hirm, et ma ei nagu kohane selle kohaga ümber. Näiteks eile õhtul mul oli sükka momenti, et ma vaatasin neid vanu vlooge kõike ja ma olin enda vanas toas, aga samal ajal ma olin, nagu kui ma neid vaatasin, ma olin enda uues toas, mis oli koit pime. Ja see on hästi, nagu ta on natuke sarnase ülesehitusega, nagu et voodi on samamoodi uksega, et sa nagu näed ust. Ja mul oli sükka tunne, kui ma oleks enda vanas toas. Ja siis ma, mul tundele meelde, mida muustuba välja näeb, see oli väga weird moment. Ütleme nii, et ma olen väga hästi ennast ümber kohandanud.
Ja mulle väga meeldib siin. Ota, missä mingit kysymykset, mitä on kysytty? Peale selle yhä suure kysymys, ja minä olemme kohe vastaan. On kysytty, kas me nyt olemme majas, ja ennen me olisimme kortteris, nyt me olemme majas, missä on väga freaking cool, sellapärast, että mulla ei ole kunnagi elus enda aeta olnud, ja sen mega vinge, ja üldse kõik, nagu need võimalused, mis sul majas on, mida kortteris ei ole, on väga vinged. Ma küll ütlesin, et ma arvasin, et inimesi huvita sisustus, aga ma probably ikka teen seda oma vlogides, ja mul tuleb mööbel, ma tahan seda proovida kokku panna. Mu tuba hakkab nagu valmis saama ja ma on üli õnnelik selle üle, sest ma olen see inimene, kes veedab hästi palju aega kodus, hästi palju aega enda toas ja nagu, noh, mulle meeldib seda teha, seepärast ma teen seda. Ja nüüd nagu lõpuks see, et mu tuba hakkab valmis saama, on nii cool, mis me kolisime siia mingi, ma ei tea, mitu kuud tagasi. Ja alles nüüd, nagu ma olen siia mani valges kastis elanud. Aga whatever, it will be ready soon. Kuna ma ei taha olla see youtuber, kes paneb selle suure küsimuse kõige lõppu, aga samas ma ei taha teda kõige algusega panna, siis reaalselt mitte keegi poleks seda videot vaadanud nagu edasi sellest. Aga vastame ära selle miljoni euro küsimuse. Ma tõesti arvasin, et ma saan sellest kuidagi mööda, et ma ei päästa teemat puudutama. Ma ei arvanud, et inimesed üldse ei küsi, aga nagu inimesed küsivad absoluutselt iga video all, mis ma olen alates oma kolimise announcementist pannud, on kõik küsimused selle kohta, kellega ma nüüd elan. Olid inimesed, kes küsisid väga ilusalt ja väga viisakalt, olidki mingi, et hei, nagu ma lihtsalt tahaksin teada, see on täiesti okei, kui sa rääkida ei taha ja sükka suhtumine mulle väga meeldib, siis olid osad, kes olid mingi, mis mõttes sa pole meile seda veel praegu rääkinud. Paljud inimesed on lihtsalt mures ja segaduses ja ma mõtlesin, et ma lihtsalt nagu lähen sellest küsimusest mööda ja siis kõik inimesed ise näevad, aga ometigi on paljud mitte rahul. Nii et neile, keda uudisi mu tapab, siis ma elan nüüd oma isaga. Mul on tunne, et üldiselt on nagu nii suur stigma selle ümber, et kui vanemad on lahutatud, et kas sa elad emaga või sa elad isaga. Ja mul on terve elu olnud niimoodi, et nagu ma elasin oma emsiga, aga samal ajal see pole nii, et ma olen emsi juures ja nüüd ma käin isa juures. Nagu ma olen olnud sujuvalt lihtsalt seal, kus ma paras ja kui tahan olla. Lihtsalt kuna isiklikult minu jaoks nagu stabiilne koht, kus olla on hästi oluline, siis ma olen oma asju kogu aeg hoidnud oma ema juures. Ja nüüd on see lihtsalt muutunud ja ma ei tea, miks tehakse sellest nii big deal. Ma ei tea, miks on nii oluline, kas sa elad emaga või kas sa elad isaga ja see pole üldse kellegi asi. Ma isiklikult lihtsalt olen olnud selles olukorras, kus ma jälgin mõnda nagu sisuloojat ja siis nad teevad mingi ülisuure muutuse ja nad ei adressi seda tool ja siis see on väga annoying, nii et ma lihtsalt üritan mitte annoying olla. Selles mõttes on sotsiaalmeedia hirmus asi, et kui siis midagi ütled, siis see on kõigele kritiseerimiseks. Ma pean nüüd jälle korraks hingama, andeks. Tuul, mine pekki, ma lämbun ära siia autosse praegu reaalselt. Ei kujutata, kui hea meel mul on, et see küsimus on out of the way lihtsalt. Ma ise ei tahnud sellest suurt big deali teha. Ma sellepärast ootasin selle ütlemisega, aga kõik on korras. Siin ei ole mitte mingit dramaatilist asja. Ma lihtsalt ei tahnud, et see nüüd big deal tehakse ja ometigi siin ma olen. Liigume palun edasi nende segmentidega juba. Mul oli mingi segment veel. Ülestunnistused. Palun räägime. Ma tahan nii väga midagi teile ülestunnistada. Minu jaoks on üks teema nii südamelähedane olnud nii kaua ja ma ei ole leidnud viisi, kuidas sellest nagu rääkida, aga see on Facetune. Mina teadvustan isiklikult endale pidevalt, et need asjad, mida sa Instagramis võikski kus näed, et need ei ole päris ja absoluutselt kõik töötavad enda pilte, aga lihtsalt nagu, kuidas ma seletan, mul on nina. See võib kõlada üli rändameelt, aga ma luban, see on loogiline. Mul on nina, mis on, ütleme nüüd veidi ka laiem, nagu ma tahaksin, ja siin on sükene küür, mida või nagu mügarek või isegi ma ei oska seletada. Ma olen terve oma elu, okei, mitte terve oma elu, mingi viimased 4 aastat ennast sellepärast ebakindale tundnud ja ma lihtsalt panen selle outer. Ma olen ka kõvasti oma nina facetunid, kui keegi teist arvab, et see nina, mis siin pildi peal on päris, siis ma proovin leida sellest before pildi. Lihtsalt kuidagi, ma ei tea, mul oli siuke moment, mul oli üks pilt, ma panen selle siia. Ja kuidagi naturaalselt ma läksin Facetune'i, ma tegin ennast väiksemaks. Ja siis ma olin mingi, ma veel näitsin seda Barbarale ja ta oli mingi, aga miks sa teed niimoodi? Ja siis ma olin mingi, tead, holy shit, sul on õigus ja ma uploadisin selle pildi mitte töötlemata ja ma olin mingi isegi kui mina tunnen ennast ebakindlana, siis mina teen ennast ilusamaks, ma teen natuke nina väiksemaks, natuke keskohta väiksemaks, natuke kustutan aknet ära, aga siis kui mina panen selle üles ja seda vaatab keegi, kes võibolla igapäevaselt ei teadvusta endale seda, et kõik nas sotsiaalmeedias näed, 99% sellest on fake, siis nemad nagu võivad mõelda, et oh my god, ta on nii ilus ja ma olen selline, sest ma olen ise selles olukorras olnud. Ma ei ütle, et kõik arvaks, et ma olen ilus. Mul on lihtsalt olnud neid hetki, kus ma scrollin Instas ja olen mingi, mine pekki, ta on nii ilus.
Ja siis mä panen olemaan tälle Miki Maria. Tishin tei drill. Niin että mä olis tosin siellä sydämen päällä tärä saataan. Mä ei tiedä vielä mitä me ette voitaan. Yllisä, että mä ei ole enää kuin Instagrami, minun kuin Instagramin profiiliika. Väkä rahulla on sen perästä, että mulla on tunne, että siellä ei ole minkin reaaliset väärtöst. Siellä on lihtsalt niinku pildit. Mä ytlen, että mä facetunen niin ikät pilttiä. Mä lihtsalt ytlen, niinku mä ytlen lihtsalt, että kaikki työtlevät pilttiä. Mä lihtsalt ytlen, että kaikki työtlevät pilttiä kaasarvatut minä. Ja sen tänä päivä täysin normaalina. Aga samalla lailla, niinku, se käy mulla kuitenkin vastu. Mä yritän vähän maailmaa neit piltä facetuneita. Teiltä mä yritän yltsä mitään. Okei, teiltä mä isiklikult olen palavussa suremas. Mä olen täiesti kurnaattu rääkkimisessä, sest mä ei ole niin ammu niin pikalt rääkinyt. Aga mä luotan, että teille meilis se video. Mä arvan, että naku... Meillä lihtsalt oli vajaa seda. Neillä, kes tõsiselt mind jälgivad, ma usun, et meil selle connectioni taastamiseks meil oli vajaa seda. Ma olen sain ennast tühjaks rääkida. Äkki te olete nüüd veits rohkem kursis, mis mu peas toimub. Võibolla üks päev teen ma podcasti ja siis ma saan lihtsalt seal kogu aeg niimoodi rääkida. See oleks freaking imeline. Aga ma tõmbaks nüüd osad kokku ja mul ei olegi midagi siia lõppu öelda. Aitäh, et te vaatasite. Kui te vaatasite lõpuni, siis aplaus teile. Ma plaksutaks, aga okei. Ärge unustage seda videot, likeida, mu kanalit subscribeida ja näeme teiga juba järgmisel pühapäeval uue videoga. Tšau! Kas te saate aru, et mulle meeldib auto kui keskkond nii väga, et ma võiksin elada siin?